Біздің жаңа апталық влогымыз. Алла қаласа, бүгін Аликош балапанымыз 3-ші орын алды. Достар, құттықтап қойыңыздар. Алинұрдың ең алғашқы жарысқа қатысуы. Балам, үлкен жігіт бола бер, үлкен белестерді бағындыра бер, иә? Еліңнің күшті чемпионы бола бер. Мына жақта Марғоштай қуанып жатыр, ағасының осында 3-ші орын алғанына, иә? Біздің үйде бүгін керемет қуанышты күн болып тұр. Қалса балам үлкен-үлкен белестерден көріне берсін. Алинұрға обещать еткеміз, егер де орын алатын болсаң, орнын алсаң да алмасаң да, бірақ кафеге апарамыз дегенбіз, ресторанға барамыз, иә. Құдай қаласа мына медальді не жуамыз, иә, барып, иә. Күшті-күшті тамақтармен, иә. Е, жаным. Қараңыздар, қандай күшті. Қандай ощущение болды, балам? Қандай сезімде болдың ең алғаш рет? Жаңа гейм, не Қазақстан гейм тыңдадыңдар, еще құттықтады, марапаттады. Қандай сезімде болдың? Маған қарасай. Біз бірге тренерлер ортаға тұрғандар, қазір бір айналып шығасың деген, сосын ерлерімізді айттық. Сосын Әнұранды айттыңдар, иә? Сосын бір айналып шықтық. Сол кезде кейін бір сағат құттықтасып алған, үшінші орын алдық. Жаным, молодец. Вот марапаттарды күшті өткен. Марғұлан қуанғандан. Иә, Марғұлан қуанғандан аузына бәрін салып жатыр бұл. Құдай қалса баламнан келесі жолы баламыз бірінші орын алады, бұл бастамасы. Қатты қуанып жатырмыз. Иә, мына ағасынан таласып жатыр. Бер дейді. Ей жүрегім, бер дейді, бер. Ей жаным. Ал достар, біздің апталық влогымыз жалғасуда. Бүгін сестренкам Алматыдан келіп, қыдырып жүрміз. Мына жақта Марғоштай әпшесінің қасында отыр. Ей, әпшесін жақсы көреді, әпшесі ойнатып отыр. Ей, мына жақта біз хот-дог жеуге кірдік. Мынандай мексиканский хот-дог. И мынау қайсы? Цезар. Мен алғаш рет жейін деп тұрмыз. Мынау мексиканский ашы екен. Мынау Цезар. Мен де алғаш рет жейін деп тұрмын. Ал құдай қаласа бізге ас болсын. Еще біз покупкалар жасадық, пакеттеріміз көрсетпесе. Короче, күшті-күшті киімдер алдық өзімізге. Иә, құдай қаласа. Ал үстімізде тоза берсін, өміріміз оза берсін, бізге ас болсын. Иә, балапаным. Бұл отыр осылай, мамасымен әпшесімен қыдырып жүр. Аруданы құттықтап қойыңыздар. Біз неге осындай тағы бір күшті, керемет, қымбат дүние қосылды. G7X дейді ғой, короче. Канон деген осындай қазір тренд болып жатыр екен, және де бұның качествосы өте күшті. Алдағы Аруна өзінің жұмысына осындай қымбат фотоаппарат алды. Вот видео түсіреміз фотоаппаратқа, және де фото түсіріп осылай жұмыс жасауға болады екен. Өзінің жұмысына өте қатты қажет болғандықтан алып отыр қызым. Ал доча, құтты болсын, күшті екен. Осы неделя бізде неделя покупка болайын деп тұр. Әдемі екен, күшті прям. Бізде алдында ескі фотоаппарат болған. Енді ол қанша жылдық, онша уже не алмай қалды. Жұмыс жасап тұр, бірақ онша істемей қалды. Ал мына уже вообще күшті екен. Маған ұнады. Бүгін бізде ұжынға осылай суши заказ бердік. Тез істеген сет екен. Мына жерде барлығы бар. Екі түрлі пицца. Және де мына жақта голен чикені бар екен. И осындай қазір 10-20, 30-40 үштік суши бар екен. Біздің үйде сүйіп жейтін сушиларымыз. Менің любимый сушиім Филадельфия, Аронанка, Цезар. Вот еще жареный Цезар бар екен. Еще үйге сестренкам келген. И жаным. Марғұланның әпшесі. Күшті нянка болып қарап жатыр, әпшесіне қарасып жатыр. Мен шамалы ауырып қалғам. И әпшесіне қарасып жатыр. Ағамның қызы. Ай көркем деген қыз. Сен Айзеремен шатастырып жатсың ба? Айзере кім? Ай жаным. Ал, көзайым. Ал, ас болсын. Рахмет. Жаным. Ауылдан күшті қыдырып келдік, ә? Иә. Күшті қыдырып келдік, Исахно мамасы күшті алып келді. Салқындап кетті. Ал, бізге ас болсын. Вот, короче, біз үйге келдік, улап, шулап. Аликош, көзайым, барлығымыз, видеоларымыз түсіп келдік. Ена Марғұланчик үйде қалған. Жаным. Осылай багажға отырысып қойдық. Еще біз продукт алғанбыз. Қазір тасып жатыр. Алинұрмен. Даниал ағасы, Бикош досы еще. Мына жақта жаңа Айгерім қайын сіңлімнен алған
осындай комнатаға алдым диффузор. Осындай түрінен алдым, пудровый. Өзім комнатама алдым, еще духилар алдым, парфюмдар, я? Қызым, я? Күшті отырға. Әкем, яқта бізде көмекші жігіт, менің әрі інім болады. Ей жәнім, бір ақылды бала. Аликош екеуінің арасы бір ақ жасқа? Екеу дос. Вот, егер, латок жұмыртқа. Біз, короче, тауық бақпасақты жұмыртқаны бір айда 10 латок жұмыртқа жейміз десек, өтірге мес. Даниэл, ойбай, не деп қойды. Неделя влог бізде, достар. Лайк, комментарий, аямай отырыңыздар. Жүзім алдық еще, жүзім перси. Екен, жава салайын ба? Я. Жава салайын ба екеуінді? Ау, неқта Мирас. Ежен. Мирас, ана алдында не тұр? Арбуз тұр сон алдындар. Еще алдында екі арбуз сап қойғамыз. Біздің көшен жігіттерім, молодец. Достар, мені құтықтап қойсаңыздар болады. Мен өзіме күшті подарок жасадым. Яқта Аликош тұр. Вот, мамаға құтты болсын деп қойсай. Айфон. Қанша деп ойлайсыздар? Айфон 15 Pro Max, я. Ал, ашып көрейік. Давай, Алинур ашам деп отыр. Құдай қаласа, Алинурға да жұғысты болсын, е? Достар, сіздерге күшті качественный видео түсіреміз деп, iPhone 15 Pro Max алдым. Кан-кан, вау! Күштісін, ай! Қараңыздар, достар. Еще достар, мен аппақ светін алдым ғой. Қараңыздар. Беп-белы шикарный көрінеді екен. О, привет деп жатыр. Ал, достар, құда қаласа, бізден күшті-күшті контенттер күтіңіздер. Е, баламе? Енді качественный күшті видеолар түсіретін боламыз. До этого менде iPhone 12 Pro Max болған. Оны Даниэлға бердік. Одан кейін iPhone 13-ті мен Аруна маған подарок жасады. Енді вот iPhone 15 Pro Max өзіме бұйырыпты. Еще бір жыл гарантийный қағазмен. Ал, сіздерге де жұғысты болсын. Күшті екен, достар. Күштісін, ай. Саған, сен түріңе жарасады екен дейінді. Еще бұны ертең барып настройкілерін жасайым. Ескі айфондағы ұлыны, 13-тағының бәрін осыға ауыстыратын боламыз, е, балам, е? Енді бізден күшті контенттер күтіңіздер. Ал, маған құтты болсын, сіздерге жұғысты болсын. Барлық түрде амандасы батыр ғой. Күнгі сағат 11. Біз қалаға шығып бара жатырмыз, е? Иә, достар, қазір түнгі сағат 12-ден кейін Даниэлдің туылған күні 18 жасқа толуы. Соған біз қазір акация жаққа бара жатырмыз. Еще торт пен шарик алуымыз керек. Түнгі 12-де біз оны құттықтайтын боламыз. Даниэл ұйықтап жатыр еді, иә. Короче, біз үндемей қалаға шығып бара жатырмыз. Мына жақта еще бізбен бірге Марғыланчик, Зарин әпшесі, мына жақта Замир әпшесі, короче, бәріміз қалаға шығып бара жатырмыз. Ал, кеттік, достар. Не алуға келдік? Торт бар екен. Гүл керек емес бізге. Еще шариктер көру керек болды. Мында Софияның торттары бар екен. Еще мына жақта туған күнге арналған. Осындай свечкалар, цифралар бар екен. Ал, мында бізге Аликош бар. Не аласын? Мынау бар. Алинур, короче, ағасына. Осы шариктер. Ойбай, бұл красавица дейді. Бізге балдарский керек. Олдарский. Арба. Я, давайте көрек. Мына жақта цифрлар бар екен. Бізге 18 деген керек. Давайте 18 деген алайық. Қандай аламыз ба? 18. Ей, мына жақта 1. Вот, Алинур. Короче, 18 болды, я. Қыздар, шариктер бересіздер ма бізге? Кім береді шарик? Бізге ұлға керек. 18 жасқа. Жігіт. Жігітке. Қандайлар ол? Мынау туған күні мен. Сіздің рождение деген әдпістер көрсеңіздер болады. Мынау әдпістерімен екен. Қайсысы? Алар без әдпістер ма? Надписпен көре берейік, қарашы. Короче, біз еще торт таңдауға келдік. Мына жақта түрлі-түрлі торттар бар екен. Еще Даниэлға осындай күшті шарики алдық. Вот торт смотрим, на мальчика. Изюм орех, министерский. Который? Вот эти, да? Да.
Унайма, Алькош? Короче, Алина таңда батыр бізде. 6500 теңге дейді. Қыздарский ғой, бала? О, қыздарский ғой ол. Ол детский таңдап кетті ғой. На 18 лет для мальчика. Какой надо? Юмористы. Какой предлагаете? Вот это, можете взять острыми роликами. Тоже очень вкусные. Мне тоже что-то. Острыми роликами, да. Есть банановый. Цена одинаковая, да? Да. А, прикольно, горный дикиня. Вот не банановый. Ой, еще? Второй. Нет. Еще вот, здесь. Вот банановый. Вот банановый, этот? Банановый, да. Давай его основам. С бананом очень вкусный тоже бисквит. 6300 он. Вот это медовый бисквитный, бисквит шоколадный с орехом. Он 6500. Два в одном здесь. Хайса, Алинур. Мынау ма, мынау ма? Давай, Алинур, таңдасын. Давайте вот эту упакуйте. Торты алдық. Назақта шарикымыз. Алинурдың таңдаған тортын алдық енді. Күшті торт деп ойлаймын, Алинур. И қазір бұны яха багажға саламыз. И заодно жолдан Арунан аламыз. Я? Біздің багажның артында, как всегда, коляска. Менің домашний тапочкам. Жас свечанған, Алинур? Свеча алдында мен сап қойдым. Свеча сап қойдым ба? Ал, давайте кеттік. Аруға барамыз енді, Алькош. Аруды жолда ресторанан алып кетейік. Ал, достар, біз Арунан жолда ресторанан алып кетті. Бүгін блогерлердің кеш болған. Сәжелерім мен баламен барамадым. Құмаш? Да. Құмаш? Да. Е? Құмаш? Да. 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 Құмаш? Алла ниетіне қарап, мұны $100 беріп отыр. Алекөз үшін ақша ма дейді ғой. Қызым құтты болсын. Сымбат екен құттыңдар ма? Бағана рилстарың ғой, машинаға таласқан. Күшті, күшті. Құттықтаймыз. Дәлше кеттік. Енді Даниялды құттықтаймыз. Туған күнім менен, туған күнім мен Даниял. Туған күнім менен. Ал, балам, жылайдай. Жүз жасай бер, ақылды үлкен бизнесмен бола бер. Біз қадартымызды берейік ал. Даниял мен Через қаспей. $100 достар. Вот, Даниялға 50 мың теңге. Өзің қалағанын даласын болам. Өзің қадартымыз. Өзің қалауша ресторанда отмечать етеміз. Күшті ма, торт ұнады ма бау? Дәрі көрсен бірет. Күшті ме кен? Ас жоқсы. Давай текеттік жасыла отырып, шай жейгенді. Даниялдың туылған күні жалғасуда. Короче, туылған күнді Қаусарда жалғастырып жатырмыз. Дастарханды осылай күшті ғып жасап қойдық. Әргімізді қалаған жетін нәрселерін заказ берді. Еші өмін жақты көзайымның. Заказы фрие келді. Ұстық емес ба, көче? Короче, мұнақта бізбен Замира сестренкам бар. Гүл боп отыр. Басты қонақ бізде ғаз бүгінгі. Нажақта бізде Алинур. Ижжан, фриен келді ма? Фриен қазір күтіп, настроение сұмай отырған еді, қарын ашып. Қазір Даниял не заказ бердің? Стейк. Стейк рибай заказ берді. Еші Аруна спагетти жеватыр, и мен де спагетти заказ берді. Мен, как всегда, Альфредо. Вот, любимый салаттарымыз бердік. Еші біздің ортамызда қазы Айка қосылады, Айгерім қайынсыңым қосылады. Сонымен туған күн күшті өтіп жатыр. Яқта бізде Марғыланчық ұйықтап жатыр. Жыным. Ал, ас болсын. Ас болсын? Рахмет. Жыным. Алинар, ас болсын. Жыным.